Sé moun-la, kijan an nou? Nou byen? Enben, si nou byen, an ka di zò mèsi Bondyé. Enben, jòdi-la, an ka vin montré'w kijan an rèlèvé on défi kè kouzin an mwen té ban mwen. Ou ka vwè imaj-lasa, si ou ka suiv mwen, ou ay si paj Facebook an mwen, ou dwèt vwè imaj-lasa. I mandé mwen dè fè on pantouf èvè dé boutèy an plastik. An di wi, an pé fè'y, é an pé fè'y myé ki sa i ka montré mwen la. I di mwen, alò chich, alò an ka montré'y kè an pé fè sa. Mé mézanmi, sa pa té fasil, paskè antrè boutèy Matouba-la é boutèy Lafò-la, ni on gran diférans. Matouba-la, ou pé arivé fè pantouf-la pou nonm-la, paskè i pli gran. É Lafò-la, i tibwen pli won, alò i ka réponn plis a pyé a on madanm. Alò rézilta-la ban mwen sa. An ka di'w ankò, an pran boutèy Lafò-la, piskè sé pou mwen an té ka fè. É an pa jen fè on pantouf si an pa mété dèkwa an fon a'y, paskè an pa enmé talon an mwen pran twòp chòk, an pa enmé talon an mwen two pré sòl-la. Donk an itilizé papyé a bil. Épi an abiyé pantouf-la. An préféré fè pantouf swa èvè djin oubyen swa èvè sèvyèt, paskè lè an di pantouf, an ka chèché pito on biten dou. É an pasan, an ka rèmèsyé kominoté-la ki ban mwen sé sèvyèt-la, yo pa té ka sèvi èvè yo la. Sa ka pwouvé kè yo ka suiv Mimi Kréyasyon. An ka di yo mèsi. Alò, rézilta-la, alafen, mi sa i ban mwen. An dizan sé dé boutèy an plastik ou ka pran. Sa, an ké di sa fasil, mé i difisil osi. Ou ka krazé, mé menm, an ka di aplati. Aplati boutèy-la, mé vrèman fò'w aplati, paskè ou ni koté a fès-la é ou ni koté tèt-la. Alò kè mwen, o débi, poukwa an té ka di difisil, paskè an té konprann an té pé tiré sé dé pati-lasa. Mé on lidé di mwen, mé non, ou ka chèché pou i di'w konsa, mé non, mé ou modifyé ta'w. Alò, lè an gadé imaj-la, an di, mé non, boutèy-la ni tout biten a'y, i krazé èvè fès a'y, i krazé èvè tèt a'y, bouchon-la osi. An di, atansyon, Myriam, a pa sa yo mandé'w. Donk, an di, bon, oké, fò an lésé boutèy-la kon i yé. É an fonksyoné. An di, Mondyé, Myriam, mété kò'w byen, paskè i fò pa ou fè érè. Paskè bi-la menm, sé kè an di, fò pa an modifyé'y, pou i pa chonjé a di mwen kè wi, an modifyé. Mé an ka di, on pantouf èvè on boutèy, boutèy-la ni bouchon a'y, mé biten-la vid andidan. Alò la, an di Myriam, atansyon, fè lèspri a'w maché, pa blèz kò a'w. An di, kouté sa byen, mézanmi. Sé vré, sa ka rivé kè nou menm, nou ka mété talon, nou ka mété soulyé plat, nou ka ba kò an nou brenn. Lè vwè nou pati lapwent on jouné, nou ay fè magazen, nou ka maché, maché, maché. Sé nonm-la menm, sitou séla ki ka travay an batiman la, tout lajouné pyé a yo fèmen adan on botin, chalè ka ba sa. Épi lè nou rivé lèswa, nou ka enki douché nou, nou pa ka okipé a pyé an nou, nou pa ka okipé a plat a pyé an nou. Mé, mézanmi, lè vwè an vin fè pantouf-la èvè sé boutèy-la, an di, a non. Non, mi on solisyon. An di, ban mété tibwen dlo tyèd adan. Atansyon, an pa di'w dlo cho, an di'w dlo tyèd. Alò, an mété tibwen dlo tyèd adan. Mé an ka di'w osi, a pa ka kwè sé on pantouf pou ou pé sa trennen toupatou. Sé on pantouf pou ou mété an pyé a'w, lè ou siz an salon a'w, douvan télé a'w, é pou ou fonksyoné avè'y. Paskè lè an mété dlo tyèd la, ban an di'w sa an fè. An plasé pyé an mwen an pantouf-la, é an sizé si kanapé an mwen, an douvan télé an mwen, é an ka di'w, mwen ki santi biten-la ka fonksyoné si pyé an mwen. An santi, an pasan, an santi on dousè, on dousè anba plat a pyé an mwen. Lè an mété, paskè an éséyé osi avè dlo frèt la, mé an ka di'w byen dlo frèt, an pran dlo glasé, a tèl pwen. Mé kanta lè vwè an mété dlo glasé la, paskè mwen ni tandans a ni mové sikilasyon, a pa tandans, an ni mové sikilasyon. Kanta lè vwè an rété sizé anlo si biwo-la travay tout lajouné, an ni dé gwo pyé. Alò, lè vwè an mété dlo frèt la, an mété pyé an mwen menm jan-la, adan douvan télé-la, an salon-la, an santi sa ka réaktivé sikilasyon an mwen. An santi sikilasyon an mwen pran on lòt dimansyon. Alò, dépi lò, an di, woy, mi an touvé rimèd a dé pyé an mwen. Alò, an ka pran pantouf an mwen, an ka mété dlo frèt adan, aprézan toulé swa, an fen jouné, é an ka sizé douvan télé an mwen, é an di'w, dépi kèlkè tan, dé gwo pyé-la an ka ni an fen jouné-la, an pa ka ni. É an menm di aprézan, menm lè an sizé si biwo-la ka travay, an ké mété dé pantouf an mwen an pyé an mwen èvè dlo frèt adan. Sa, Zò pa bouzwen pè. Alò mwen menm, an ka di Roro mèsi, mèsi, ou pa menm sav défi a'w twouvé on solisyon pou santé an mwen. Alò, zò pé fè'y, wi mézanmi, zò pé fè'y, an ka ankourajé zò a fè'y. Pran dé boutèy an plastik, plati yo, plati yo, abiyé'y èvè on sèvyèt, an ka di byen abiyé'y èvè on sèvyèt, é mété dlo tyèd kon ou vé, ou dlo frèt adan, é okipé a santé a pyé a'w, okipé a santé a plat a pyé a'w. Wi, fò nou fè sa. Sé rèsiklaj ki nou an sé biten-la, é fò nou sa twouvé dé médikaman natirèl pou nou. On mannyè pou nou di kè rèsiklé, sa posib. Sa trè posib. Alò, mézanmi, an ka di'w on biten. Si i bon, mété on pous anlè. Matjé on biten ban mwen. Aboné'w si sa poko fèt. Paskè si ou pa aboné'w, sa poko fèt, ou ka pèd tan'w. É an ka di zò, adan on dòt solèy.